Assalamu alaikum урматтуу мекендештер жана Байтуу каналынын катталуучулары. Бүгүн 7-ноябрь 2021 Өзгөн мал базарындабыз. Бүгүнкү чыгарылышта Өзгөн мал базарынан кулун тайларды, бей байталдарды тартып көрсөткөнгө аракет кылабыз. Канча болду ага? Ага. Канча болду? 45? 55. 55 миң сомго ушул бей сатып алдым. Мына ушундай алып көрүңүз, азыр катар базарда жүрөбүз. Салам дейт баарыңыздарга. Мен ол жерден Катар. Айсо, жақсы екен, фантастик екен. Ақырын аға. Қолында қандай болды аға? Қолдар 25-тен. 25-тен. Еркек қайсысы еркек? Еркек, өкөтен еркек 25 мың сомдан. Қаншадан сұрашты аға? 20-дан. 20-дан сұрап бербедіңіз. Жақшы. Содаңыз берсін. Катар. Қаншада сауымды? 25-те кем бар. 25 мың сом кем бар. Еркек бұрғатшы ба? Еркек. Еркек қолына кемді. 25 мың сом кем барды екен мұндағы. Көріңіздер. Ал шықатар, мұнараңыздар. Бүт тайлар, құлындар жолға түсіп кеттір. Шу жолдан қатар тартабыз. Қанша олады бұл чоңы? 27 мың сом. Қанша сұрады чат? 21,5 сұрады. 21,5 сұрады. Еркек бұрғатшы ба? Еркек қолына кемді көріңіздер. Мұна қатар, аз қатар аралап бары өресіз. Мерде дағы сода олдады оқшайды. Кішекелер шығыптыр. Bu kişiler kaçta mı da? Kimden eken? Sizlerden mi? Yeşil yok mu? Kişiler yeşil yok. Ağır eken de. Anam nerede? Kaç oldu ka? 35 bin somon sattı alın deyip nakilde. 35 bin somon. Başkata nerede kişiler söyle çakanların. Yarından. Var 17 yarından beri otava ka? Çaldı otava. Kaç oldu kaçsın? 17 yarından al dediniz mi ka? 17 yarından al dedim abi. Şularda üçöne. Kaçpay al örvedin de oladı. Başkadar emi. Bu yerde. Saparayla ka. Arzan taylarda siz kıyrattınız la ka? Kada. Mınadan başta ona buçuğa çeyin. Kada kançadan bolu bunlar kimler çakanıraktarın. Yo mına 20 min, 22 min, 22 min, 18 min, 25 min, 20 min. Mına 27 min. Bunlar 27 min son bolu kimler. Kandanın 25 min. Uruğaççı erkek be. Ayırması yok. Ayırması çok değil ha? Ayırması yok. Ayırması çok. 25 bin somdan nerede? Bütün nalardaydı. Tandağanın erkek uğratısı ayırması yok. Жақсы, sonunu ayttınız ama. Ağası var. Söyleşiyoruz. Kemi daha olat buyursa değil. Жақсы, sodanız versin. Buna kişiye kaç oldu kom? Kaç oldu bu? 14, 13. Ha? 18 bin som kemi. 14 bolor başlıyor. 13 mi? Gel bir tekatta. Arada bir tay var. Bolor bası. Bolor bası. Alışlar dağı. Kaç oldu na çoğuna? Kişesi ya? 20 bin som. 20 bin. Erkek burgaçı mı? Burgaçı. 25 buldu. Erkekler 25 buldu. Nalar ha? Nalar eкен. Çoğurak eкен de bular. 25'ten deydi. Çoğurak dağı deydi. Nasıllar? Az kadar göröyle. Nerede de bunlar çıkıp geledi atışıydı. Alındı baka. Kaç oldu? 28 bin som mı kara? Erkek burgaçı mı? Erkek eken de. 28 bin som satı alındı deydi. Erkek. Көргөндөр арзан болуп турду болчу дейм. Аз көрөбүз го ушу катарына аралап. Мына ушул эки эркек кулундар 20 миң сомдон кем бар деп экен мына экөөнү. Эркектер мына ушу экөөнү 20 миң сомдон кем бар деп сураштыбы ака? 17 миң сомдон бербедим дейт мына экөөнү. Көрүңүздөр. Аш катар эми аралап кете берели мына катар. Alındыбы? Kaç oldu? 25 bin somu erkek mi? Erkek tabii ki. Ha, bayram olsun. 25 bin somu getirdi. Yaxşı sodanızlar versin. Bunlar alınınca satıla baka. Kaçadan? 32'den. Жақшыларың var mı? Korozlar erkekler mi? Erkekler eken. Ekoten. Sıraştı mı? Kaçadan ver? 27 binden beri deydi. Berbedim. Ne konu? Bu kişiye kulun kaç oldu da? 28 kim var? Erkek burgu. Erkek mi? Erkek eken.
Görüңүздөр. Ушундай болот. Башкатар эмеге киретчи? Байталдарга. Кандай болот экен? Бей байталдар. Ал şu алынгандарын сурайлы. Канча болду ага? 23,5 миң сомго сатып алынды. Эркек бекен? Ургачыбы? Эркек экен, эркек да экен. Алып чыгып кетти. Башкатар эме. Канча болот экен? Düşken, uşuğana kayra çakırdım. Satı verdim de, жақсы болып тұр. Kança dost? Kança dost sarıga? Қанша да атасыз? 22 миң сом болот экен. Эркек бургачы ба? Еркек. Эркек экен. 22 миң сом болот экен аразар. Сураштыбы? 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 Сурашты. Канча беришет? 18 миң сом берип атат экен. Содол көрүп атат дейт. Аш катар эме. Мына байталдар бага канчадан болот? 60тан. Эки тең, а? Жаш экен. 60 миң сомдон кем бар дейт. Бираз арыгыраак экен. Башкатар. Бени канча деп атасың, а? 100 камар өзү эле, а? Канчан туган бе? Бирде туган бе экен мына. 100 миң сом кем бар дейт. Сойгонго да болот дейт. Сураштыбы? Канча берип атышат? 80, ушундай берип атат дейт. Мына экинчи канча болот? 100. Канча туган? Бирде туган бул дагы. Бул дагы семиз экен мына. Сураштыбы мына? Канча беришти? 85 миң сом берип атат дейт. Ал жерде мына сатылдыбы? Эки сатылдыбы? Канчадан кетти ака? 70-72. Мына кайсы мынасы 70? 70, мынакы 72. 70-72ден сатылыптыр эки. Айтылар. Мына союшка ака? Soyuşka. Энчиге да кетти дейт. Хозяиндар көрсөтөт. Ушундай. Ака сиз саттыңызбы? Каяктан болосуң? Мына шакал сатып эсептеп атат. Мына ушул эки. Каяктан болосуң? Акча эсептеп аткан бала. Байтыбы? О, саттым. Сиздер алдыңыздар. Тартыр, биз деле алдык. Мына ушул авамдар алыптыр. Жакшылыктарга эмеңиздер эми. Жакшы өстүрүп алыңыздар, а? Кудай калса ушулар дагы май сүт болуп көбөйсүн. Сенен таптырабыз. Ооба. Семизбе 78ге бербей койду. 78 миң сомго берилип атат. Семиз. Үстү уже сплошной тегиз эле ойноп калыптыр, аз калыптыр семирип. 78 канча достар сиздер? 90 деп атат. 90 миң сом кем бар деп атат экен. Башкатар артынан да бир көрсөтүп коюн. Байталдарды аралап кетти экен. Assalamu alaykum. Ders fata işte yaxşımı? Mana shunday. Aralab ketdi. Sevdi ekan shunda. Asqatar. Qancha o'tdi sava? 85. 85 ming so'm. Qanchani tugan жаңы ochma bu? Жаңы ochma. Bishti aytali ekan. Bo'z qisiri bilinib bilmaymi? Mayg'irning arasida yuradi. Bu yerda yuribdir ayog'ida deytna. Go'ycha bo'z ele o'sirek deytn yerda. Ağalarız. Qanchaga berib edingiz sava? 75. 75 ga berib edingiz. Qancha qo'shib beratasiz? Men bozorda. Bozorda qarab, o'sha qarab bağlat deydi. Boshqalar emsekin ko'raverchi, yerda qulunni belarni ko'raylik. Qulunni be so'raganlar ko'p. Qulunni beni qanchasiz aka? Ha, assalomu alaykum. Yaxshi. Qulunni 95 da. 95 ming so'm. Qulun erkek qurg'achi bu? Qurg'achi tay nazar. Qanchash qulunda? Tay. Qanchash tay? O 4-cü tay bo'lish kerak deydi. So'rashdimi? Suradi 88. 88 ga suradi berdik deydi. Hozir yerda dag'i nan quluni va. Qancha o'tadi? 70 ming kam bor otasizmi? 70 ming so'm kim bor ekan-da. Na, enesi bu qulun. Qulun erkek burg'achi-mi? Burg'achi ekan-da. Ha, ko'rachi. Qatar marlab. Terem nasıl yerda dag'i. Baytalmi? Qancha do'st? 80 ming so'm o'tasiz. So'rashdimi? Qancha berishdi? 60 ming beradi. 60 ming so'm berachat berberdim deydi. Aldingizmi aka? Alınmadı. Satat o'xshaydi. Ashul jaqdan dag'i qancha o'tadi aka? 100 ming prosmotrning aqshasini berib ekan. 80 ming so'm. Baytuvi? Ova. 80 ming so'm. Qanchani tugan be? Birdi. Birde tugan. Birde tugan be ekan arazar. So'ratchami? Oda. Qancha 70 qilishdi. 70 qildi bermedingiz. Qaysi yerdan emas? Biz. Qo'sha terdiki. Qaysi yoqdan? Rayon. Salom alik. Salom alikdan o'sha yoqdan. Qayerdan? Yaxshi, sodangiz bersin aka. Alloh razı olsun.
Mınalar navşul kulunlu beyni 90 bin so'm kemi var ekan. Kulunlu urg'ach ekan narazar. 90 bin so'm kemi var deydi. Nokta. Mınalar navşul kulunlu bey 120 bin so'm kemi var ekan. Kulun erkek bir kaçı mı? Onunki erkek. Erkek mi? Onunki hem erkek bunlar. Nanıqda erkek. Ortada koktun balası bunlar. Va, ortada koktun balası bu. Nanın balası. Ha, nanın balası ekan. Bu qancha bo'lar? 120 bu. 120. Bu kulunun be tay cho'ng ekan kulunlar. Ortada qancha cho'ng be? Ha? Ey, chatqullar. Buna beylerde chatqullar tevirbesin. Tevirbesin chatqullar. Qancha buna? Ne? Ha. 110 gam. 110 bin so'm kemi vardı ekan buna. Ko'ringizlar. Bunday yaxshi beyler qaramaydi nega shunday. Ko'ringizlar. Bunaqlar navshul ekibiyadagi baytova 110 bin so'mdan o'tadi ekan buna ekon teng. Taylar bilan. Kulunlar erkek bir kaçı ukan? Nanıqı erkek deydi. Na iyi mi odat kendiler? Na urgaçça. Urgaçken. Suraştı mı? Kaçı verdi? Ha, atam bilem deydi na palvanlar. Ne iki palvan porterin üstüne oturup soda alıp koyatken da. Alır. Eki var odatken. Bir baytpallarına vardı. 72 mi so'mga buna alındı deydi. Baytal ekan. Qancha oldu? 20 bin. 20 bin so'mga sotib oldim. Erkek mi? Urg'achta ekan. 20 bin bo'ldi deydi. Be qancha oldu? 70 bin so'mga sotib olindi deydi. 70 bin so'mga chiqib ketdi ekan bu. Bunda hurmatlar izləyicilər, bugün Özgə mal bazarından taylardan, kulunlardan, bey baytallardan, kulunlu beylerden bağlarını gördünüzler. Sunuş fikirleri bolsa kommentarya qoldiringizlar. Kanalga qattiqliklar, podписаться knopkaсын basıp, qo'ng'iroqchani basıp qo'ysangizlar, bizden gelgen videolarni birinchilardan bo'lib ko'rasizlar. Tinchlikda, amonlikda bo'lingizlar.